Hnub no na, hnub no tau ob tug na. Kuv tus qaib dib yog tus ntawd na, cov phooj ywg na. Tau kiag ob tug, zoo nkauj kawg hnub no, mas zoo kawg thiab na hnub no. Ob tug no huv si laus laus diam na. Laus laus diam. Tus no cuab tau ntej na, tag kis cuab tus no, tag kis nyuam qhuav 8 teev ntawd cuab tau. Tus no ces nyuam qhuav cuab mag kiag tam sim no na. Kuv tus qaib dib kuv twb tsis tau rho, tus qaib dib tseem nyob qhov chaw na. Nyuam qhuav cuab mag tam sim. Nim no yog 10 teev na, 10 sij na. Tau ob tug lawm. Zaum no ces ntshe yuav mus tsev lawm. Tus qaib dib tus ntawd na. Cuab mag ntawm no kiag na. Cov tsig kuv muab yawm tag. Ntsuag los qaib dib kiag xwb, tag kis no nyuam qhuav nqa tuaj thawj thawj tag kis xwb na. Thawj thawj tag kis tau ob tug no. Dib tuaj zoo tshaj plaws na. Qaib phem nraug kawg, ob hnub ib kuv twb xav muab nws muag lawm tiam sis mas nqa tuaj sim no cas tau hauj lwm kawg, quav kiag plaub tsib suab xwb ces qaib qus yeej dhia khawv khoov los xwb na. Tus kuv nyuam qhuav cuab mag no mas yog cuab ntawm no. Kuv cuab pob tsis tas no ces dhia tuaj tom no ces tsis vuj tsis hle hlua ces khiav tab loo no nrad ntag. Ces kuv pov kiag kuv cov khoom no ces kuv thiab caum qab mus pub tim, pub nram hauv hav lawm, mos tau nram hauv na. Cov vuj tsis khi txhais ko taw dhia tsis tau kuv thiaj mos tau na. Ces kuv yeej thaij tau video thiab ces kuv mam li muab tso rau peb sawv daws saib na. Tiam sis mas ib qho khuv xim tshaj plaws uas yog kuv, tus uas kuv dib tau qab ntawm no na, kuv thaij kuv lub xov tooj, nws thẻ nhớ tag na, dung lượng tag lawm ces thaij thaum tuaj ncaws ntawd tsis pom mas khuv xim tshaj plaws na. Khuv xim tiag lauj, tsis pom thaum uas tuaj ncaws lawm. Thov ib tsoom phooj ywg zam txim pub thiab na, lwm zaus yuav mus dib no ces mam li npaj kom zoo na. Nim no ces kuv lub máy dung lượng tag nws cia li tuag, nws thaij tsis tau thaum tus qaib qus tuaj ncaws no, ncaws muaj ceem kawg kuv nkaum rau puag nrad. Saib no xwb na, sib ntsib dua na. Qaib qus no na, qaib qus 100 feem pua na. Saib no xwb.